Ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин алаас сыыгар ынахтарын сылгылыы барбыт. Бэйбэрикээн эмээхсин биэс ылаалаах отун дьиэтигэр илдьэн баран сыттыгын укта. Ыаҕаһын ылан баран ынахтарын таҕыста. Саҥа ыан эрдэҕинэ хобо тыһа талыс гына, кыптый тыһа тылыр гына дьиэтигэр тиийэн көрбүтэ ким да суох. Эмиэ тахсан ынаҕын ыы олордо, хобо тыһа талыс гына, кыптый тыһа тылыр гына Дьиэтигэр тиийэн көрбүтэ ким да суох, эмиэ тахсан ынаҕын ыы олордо, хобо тыһа талыр, кыптый тыһа тылыр гынна. Дьиэтигэр киирэн көрбүтэ үп-үчүгэй кыыс олорор эбит. Онтон бу кэмҥэ Хаардьыт Бэргэн түүннүү сылдьыбыт, оҕо көмүлүөк оһох иһигэр түспүт. Эмээхсин, охпун ылан куул эрэ. Иннэр-кэннэр кэлэн ыытыы турда. Хаардьыт Бэргэн кыыһырбыт, тулаҥҥа сүүрэн тиийдэ. Арай көрбүтэ, кып-кырасыабай кыыс олорор эбит. Төбөтө иирдэ уҥан хаалла. Ханна барар этибиний? Таас дьиэттэн абаҕа кыыһа тахсан кэллэ. Бэйбэрикээн эмээхсин кыыһын сирэйин хастыы тарта, бэйэтигэр саланна. Хаардьыт Бэргэн абаҕа кыыһа албыннаммытын билэн баттаҕыттан соспут. Абааһы кыыһа ыытаан-ыытаан баран үөн-көйүүр буолан тарҕаммыт. Хонууга кэрэ кыыс сүрэҕэ тэбэ сытта, онтон бэрдьигэс от үүнэн таҕыста, кэрэ кыыска кубулуйда.